Hnub no yog hnub vas thib 23 lub 10 hli ntuj xyoo 2021. Ces hnub no kuv tso ib co lus rau peb mloog na. Cov lus no ces yog Kab Zuag Vaj yom. Kab Zuag Vaj mus tawm tsam ib tug poj niam Hmoob nyob rau pem Xeev, poj niam Hmoob Nplog ib yam thiab os. Ces tus poj niam Hmoob no kuj xav tias Kab Zuag yog tus muab nws daim duab txiav no na. Nws xav tias Kab Zuag yog tus muab nws daim duab txiav ua nplaig hlauv leg na yom, ua tus nplaig hlauv leg ntev ntev. Ces Kab Zuag tias tsis yog Kab Zuag no na. Ces nkawd tuaj sib tawm tsam no, nkawd tuaj sib tawm tsam. Tab sis kuv ntseeg tias tus ua daim duab no na, kuv ntseeg tias tus muab tus poj niam Hmoob Xeev Khuam ua tus nplaig hlauv leg na, muaj ob tug tib neeg ua xwb na. Ib, ces Maum Yias na, ob, ces Kab Zuag xwb. Vim tias Maum Yias thiab Kab Zuag thiaj yog ob tug tib neeg uas ntxub peb tshaj plaws na, ntxub peb tshaj plaws li. Ces Maum Yias yog tus thib ib, ces thib ob ces Kab Zuag nkaus xwb na. Daim duab mas kuv tsis muab tso hauv no daim duab na, daim duab uas nkawd muab tus niam pog laus los yog tus poj niam pem uas Xeev Khuam na ua tus nplaig hlauv leg na. Kuv tsis tso hauv no, kuv yeej tau tab sis kuv tsis tso na, kuv tsis tso, kuv tsuas piav rau nej paub tias lub ntsiab lus uas Kab Zuag nkawd tuaj sib tawm tsam hauv no yog dab tsi ces yog li ntawd xwb mas. Ces kuv yeej xav tias ib ces yog Maum Yias ua na, ob ces Kab Zuag ua xwb vim tias Maum Yias thiab Kab Zuag thiaj nyiam muab lawv cov poj niam uas tim Nyab Laj thiab tim Nplog cov duab coj mus ua nplaig ntev li ntawd na. Ok, ces nej mam mloog na, nej mam mloog cov lus uas Kab Zuag cem tus poj niam pem Xeev Khuam xwb cem li cas na. Ces kuv tso Kab Zuag cov lus xwb. Ok, nej mam mloog saib Kab Zuag lub siab thiab Kab Zuag tus cwj pwm thiab Kab Zuag coj li cas, nej mam li mloog na. Koj hais tias koj liam ntseeg tias yog kuv ua koj nplaig dev no puas yog? Koj liam ntseeg li ntawd puas yog? Koj muab puas tau tes mas? Koj muab puas tau tes tias yog kuv tus no txiav koj no mas? Kab Muas na, yog koj tsis txuag kuv, kuv yeej tsis txuag koj li thiab na, kuv hais li ntawd rau koj paub na. Kuv hais rau koj na Kab Muas na, leej twg ua tsis ua los kuv tsis paub na, tiam sis kuv hais rau koj tias tsis yog kuv no xwb los mas. Kuv tus no yog kuv lawm ces kuv yeej lees rau koj tias yog kuv no na. Daim duab uas txiav los hauv qab no kuv yeej hais rau koj tias koj yog tus cem kuv, kuv kuj ua koj tiag tam sim no thiab. Tab sis mas daim txiav koj nplaig dev saud tsis yog kuv na, kuv hais meej meej ntawd rau koj paub na. Yog koj xav muaj teeb meem ntxiv ces wb rov qab los zem ke xwb thiab. Koj xav tias kuv tus no muaj muaj ve las no los, es kuv los nrog koj sib ywm ob peb los ntawd xwb kuv los tawm tsam koj kuv tam sim los muab koj txiav nplaig dev mus ub npaum no los? Yog kuv yuav txiav koj nplaig dev ces wb sib ywm tag nrho ntawd ces kuv yeej txiav kuv xa ncaj qha rau koj los Kab Muas. Kuv tsis kam plis nyuam los tso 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 ntawm tej lub kuj li no, kuv hais li ntawd rau koj paub xwb los mas. Seb koj pom qhov twg kuv xa los rau koj hauv lub kuj no hais tias qhov no yog kuv xa los rau koj, yog kuv yog tus txiav no los? Koj pom kiag kuv tus fev xa los rau hauv no los? Kuv hais rau koj paub meej meej na Kab Muas na, koj daim duab uas txiav nplaig dev saud tsis yog kuv na, kuv hais li ntawd rau koj paub meej meej li ntawd ib zaug ntxiv na. Yog koj ib liam ntseeg rau kuv li koj no ces koj tsis zoo siab qhov twg yeeb meem mus foob kuv mas lawv koj qab tuaj na, kuv hais li ntawd rau koj paub na. Koj twb paub hais tias koj tsis xav nrov es koj los tawm tsam kuv ua dab tsi? Koj tsis xav nrov koj kuj nyob twj ywm zoo xwb, koj kuj nug kuv zoo tias Kab Zuag, puas yog koj txiav kuv daim duab? Es hnub ib wb sib sib ywm ob peb los ntawd es puas yog koj txiav kuv daim duab? Kuv yeej muaj qhov los hais koj tias kuv tsis tau txiav koj daim duab, hnub ib wb sib ywm ntawd tiam sis mas sib ywm tag ces tag ntawd xwb, kuv tsis tau los txiav koj daim duab. Koj tab meeg ib liam kuv, koj tias tus pog Kab Zuag Vaj, tus pog Kab Zuag Vaj xwb na. Kuv tsis tau txiav koj daim duab kuv kuj los hais koj, es koj liam ntseeg tias yog kuv. Kuv hais rau koj hais tias kuv tsis tau los txiav koj daim duab. Yog koj xav kom kuv los txiav koj daim duab ces kuv los txiav xwb na Kab Muas na, kuv hais li ntawd rau koj paub na. Yog koj xav kom kuv los txiav koj daim duab ces kuv tab meeg txiav no, kuv tso saum kuv tus fev thuaj pais li no, kuv tsis mus tso tso lwm tus fev li os. Yog kuv txiav koj ces kuv tab meeg tso saum koj saum kuv tus fev npuv no na. Koj pom tias hnub sib cav tas ntawd kuv los nyob laij qhov twg cem koj, kuv los ua video qhov twg cem koj, kuv los muab koj txiav duab qhov twg? Koj tsis yog kuv tus thim na, kuv tsis muaj sij hawm los hais koj na. Kuv tej hauj lwm ntau li ntau na, kuv tej sij hawm muaj nuj nqis tshaj na, es kuv nim muab nyob khoom los txiav koj los cas? Tseg ces tseg lawm Kab Muas, lawv tseg txoj kev mus ib liam lwm tus li koj na, kuv hais rau koj na. Yus tsis pom tes yus mus ib liam li koj, tsuas yog kuv tus no thiaj txuag koj na. Lwm tus ces xyuas koj hnyav tshaj qhov no na. Peb ua tib neeg nyob muab tub sab muab kom tau ntawm npab ne, ua cas koj tus neeg ntawm koj lam tau lam liam tib neeg li koj xwb. Kuv tsis tseg koj na. Kuv tus no kuv tau xyuas leej twg tuaj kuv tsis txuag na, kuv hais li ntawd rau koj na. Yog koj tso tseg ces tso tseg, koj tsis tso tseg lawm ces koj yuav ua kom koj nrov ces kuv ua kom koj nrov xwb tiag. Yog koj tso tseg koj tias koj tsis los hais kuv ntxiv lawm no ces kuv kuj tsis hais koj thiab tiag. Yog hais tias koj tsis tso tseg ces kuv yeej tsis tso tseg li thiab na, kuv hais rau koj na. Nrov los nrov tiag. Koj pom kuv qhov twg? Koj mus saib hauv kuv tus Facebook saib kuv puas tau tso koj ib daim duab los yog kuv puas tau share ib qho qhob mus dab tsi cem koj li. Yog koj tsis paub ntawv na, muab rau koj cov tub saib na, saib kuv puas tau cem koj, mus saib hauv kuv tus Facebook na, saib kuv puas tau cem koj, kuv puas tau share ib txog ib qho video cem koj los daim duab no tias nyob laij cem koj li na. Kab muas na, kuv hais li ntawd rau koj paub meej meej kom koj lub pob ntseg koj to qhov na. Kuv hais rau koj paub tias daim duab no tseem yog kuv nyuam qhuav qhuab ntuas koj xwb, yog koj tseem tsis tseg qhov koj los tawm tsam kuv, koj los iab liam kuv li koj ces kuv los xyuas koj ces kuv tsis tseg koj li xwb mas. Kab muas na, kuv hais rau koj na, daim no tseem yog daim kuv qhia cai rau koj xwb na. Yog hais tias koj tsis tseg qhov koj los tawm tsam kuv li koj ko ces kuv tseem yuav xyuas koj kom hnyav tshaj qhov no ntxiv mus na, kuv hais li ntawd rau koj. Seb koj puas xav nrov na, koj xav nrov lawm ces koj mam los tawm tsam kuv na. Teb chaws txawm yuav hais kuv phem los teb chaws yeej hais koj phem thiab. Yog koj zoo zoo koj tsis los tawm tsam nrog kuv, koj yeej phem thiab koj thiaj los tawm tsam nrog kuv. Kuv yeej tsis txuag koj li thiab, kuv hais li ntawd rau koj paub. Yog ib tug neeg zoo zoo na tsis lam los tawm tsam na, koj sim xav na, hauv lub kooj no na leej twg hais kuv kuv mam cem tus ntawd xwb na. Es koj twb yog tus los tawm tsam, koj twb yog tus los tuav kuv npe na, cas kuv tsis los hais koj es kuv tsis yog neeg los? Kuv tus no muaj peev xwm li muaj peev xwm na. Nyiaj txiag dab tsi kuv khwv tau na, kuv tsis khe khe leej twg na, kuv hais li ntawd rau koj na. Yog hais tias koj tso tseg ces tso tseg, koj tsis tso tseg ces kuv tseem yuav xyuas koj kom hnyav tshaj qhov no ntxiv mus na, kuv hais li ntawd rau koj paub os. Heev tiag, ua cas koj yuav los txhawj txog kuv lub neej ua luaj, kuv twb tsis tau txhawj txog na. Es koj los txhawj txog kuv lub neej dab tsi? Kav tsij mus txhawj koj lub neej ua ntej os, koj txhawj txog kuv lub neej os. Tsam koj los txhawj txog kuv lub neej ces koj lub neej ho poob qab tsag os. Kuv hais koj qhov twg? Ob hnub ib hais lus tsis sib haum sib cav ob peb lo ntawd ces twb tsum ntawd xwb na, es kuv nim tau muab sij hawm los txiav koj tej duab los cas? Koj puas pom txog tias saum kuv tus Facebook kuv tso koj tsawg daim duab, es kuv los hais koj qhov twg, kuv los nyob laj qhov twg cem koj, kuv los ua tsawg daim video cem koj? Kuv ua koj qhov twg? Kuv hais rau koj lauj, kuv tsis tau ua koj lauj. Daim duab no yog daim kuv thawj thawj ua rau koj zaum no ntag na. Koj twb yog tus los qhia kom kuv ua ne ces kuv kuj ua. Kuv qhia rau koj na, yog koj tso tseg ces tso tseg, yog koj tsis tso tseg ces kuv tseem yuav xyuas koj kom hnyav tshaj qhov no ntxiv. Koj daim duab no tseem yog kuv qhia cai rau koj xwb, kuv tseem yuav los ua koj kom daim ib kom liam tshaj qhov no ntxiv mus na. Yog koj tso tseg ces tso tseg na, tsis tso tseg kuv tsis tso rau koj tseg thiab os. Kab muas na, kuv qhia rau koj na, daim no tseem yog daim kuv txuag koj xwb na. Yog koj tsis tseg qhov koj los tawm tsam kuv ces kuv tseem yuav xyuas koj kom hnyav tshaj qhov no ntxiv na, kuv hais li ntawd rau koj paub os. Kuv hais rau nej cov hauv no na, yog leej twg tsis paub kuv txhob lam los tawm tsam kuv no, los tsam kuv ces kuv tsis txuag nej txhua leej txhua tus thiab na. Kuv cem koj pim qhov twg? Koj twb xub xub cem kuv ua ntej na. Koj sim mloog koj kab lus no seb, koj puas yog cem kuv pim? Koj twb xub xub cem kuv pim kuv mam cem koj lauj. Koj twb los qhia kuv hais tias tshuav koj lub pim es kuv tsis tau hais koj lub pim no na. Koj twb xub xub hais qhia li ntawd rau kuv na. Koj tsis paub, koj mloog koj cov lus no soj, koj puas yog tus los cem kuv pim ua ntej? Tsis txaus siab kav tsij yeej meem foob tuaj ntag. Foob tuaj kuv mam nrog koj hais tib si li. Koj tus pog kab muas ntawm koj ib leeg ib muaj ib lub pim ntxim lus na, tsis tas yuav los qhia tib neeg ntiaj teb paub hais tias koj muaj pim no na. Tsis khib koj kuj txhob hais, kuv yuav nyiam txiav li cas xij kuv es koj tsam los hais dab tsi. Tsis khib koj kuj nyob koj, kuv yuav nyiam txiav li cas xij kuv. Leej twg yog tus xub los cem leej twg lub pim ua ntej? Koj los khaus pim na, koj qhov pim haj yam khoob noj na, koj twb xub cem kuv pim ua ntej. Qhov cem pim no koj yog tus qhia kuv, kuv cem koj pim lauj. Koj twb xub qhia kuv tias khaus koj niag pim ne, es kuv cas tsis paub tias khaus pim a, kuv tsis paub tias khaus pim khaus li cas. Koj twb xub xub qhia kuv saud tias kuv khaus khaus pim os, kuv niag pim mas ntxim loj li loj no ne. Tiag, kuv yeej tias kuv khaus tiag, koj tias koj tsis khaus ua cas koj ho los yuav koj niag txiv na, koj niag txiv ho niaj hmo aim koj thiab na. Koj tsis khaus pim ntag, ua cas koj ho los ntshab koj niag pim ntxim lus rau koj niag txiv tsoob txhua hmo thiab na. Koj tsis khaus pim los ua cas koj ho ntshab koj niag pim ntxim lus rau koj niag txiv tsoob? Koj yog khaus pim, koj ho yog xub xub yuav txiv ua ntej koj khaus pim na, koj thiaj qhia kuv tias koj niag khaus pim khaus tshaj na, koj thiaj los niaj hnub los ntxig koj niag pim rau koj niag txiv tsoob koj na. Tswj koj tus kheej kom zoo zoo na, kuv yuav muab koj cov duab txiav tam sim no mus mas koj pom tsam ces koj mob ntshav siab koj ho tuag thiab na. Tswj koj tus kheej kom zoo zoo os. Koj twb paub txog hais tias kuv yog poj dab poj nyav koj los thab kuv dab tsi? Los thab kuv ces kuv tsis txuag koj li ntag hos. Kuv yeej hais rau koj hais tias kuv tus no nrov txaus lawm na, kuv yeej tsis ua ev leej twg na. Koj xav tias koj tsis khaus pim no, koj niag pim mas tseem khaus tshaj na, koj xub xub yuav txiv na, koj niag pim mas tseem khaus, koj niag qhov pim mas tseem khaus loj tshaj na, koj niag pim mas ham ntxi na, koj puas paub txog tias koj yug ntau tus me nyuam na, koj niag qhov pim khaus loj mus cas lawm na. Peb tej no mas peb pim khaus loj los peb zoo siab os. Koj niag ko mas qhov pim mas khaus loj tshaj, koj niag qhov pim mas luj nqus no nrig nkag rau hauv xwb na. Koj niag qhov pim koj tias koj tsis khaus ces koj ho yug tau me nyuam coob mus koj na, koj ho yog khaus pim na, koj ho yog kom koj niag txiv txiag koj heev na, es koj thiaj yug tau me nyuam coob mus koj ko na. Es koj nyob nyob es koj cia yug tau me nyuam na. Qhov koj yug tau me nyuam na kom koj niag txiv tsoob koj xwb, koj xav tias koj niag txiv tsis tsoob koj es koj tsis muaj tau me nyuam no. Koj qhov pim haj yam khaus tshaj na, koj niag pim mas khaus loj tshaj na, koj niag qhov pim mas haj yam ntxi tshaj na. Peb ua tib neeg nyob ces ib leeg yeej muaj ib lub dab, koj los koj yeej muaj ib lub niag dab ntxi lus ntawm koj ko thiab. Koj txhob xav tias koj tsis muaj dab, yog koj tsis muaj pim koj niag txiv yeej tsis yuav koj na, koj niag pim mas haj yam loj ne, haj yam pim haj yam ntxi na. Ua cas koj tsis khaus pim, ua cas koj ho los ntshab ceg kuv rau koj niag txiv tsoob koj thiab na? Koj niag qhov pim haj yam khoob loj na, koj yug ntau tus me nyuam los koj niag qhov pim khoob loj tshaj lawm na. Koj niag qhov pim mas haj yam khoob loj nrig hauv na, koj yug ntau tus me nyuam los na. Koj niag qhov pim haj yam khaus na, koj haj yam xub los yuav koj niag txiv na, koj tsis khaus pim ces koj ntshab ceg kuv koj niag txiv niaj hmo tsoob koj na, koj niag qhov pim mas haj yam khoob loj na. Kuv txiav tiag. Koj twb yog tus los hais rau kuv saud hais tias ua cas kuv niam muab koj de dua coj mus txiav nplaig li no ne. Kuv tsis tau txiav koj na, es koj twb los cem kuv na. Koj twb yog tus qhia kom kuv los txiav koj tiag, ces kuv kuj los txiav xwb tiag. Koj nim muaj muaj yog muaj muaj nyob los nrad li koj xwb na, kuv yeej tsis tau ntshai txog koj li na. Kuv pluag pluag los kuv cav tsis tau mus thov leej twg noj as, koj muaj muaj tiam sis koj mus thov noj ncig zej ncig zos. Kuv tsis khe khe koj, kuv tsis paub tias koj yog leej twg, koj yog tus los kom kuv los txiav koj cov duab ne. Kuv tab meeg txiav tiag, kuv tab meeg tso koj saum kuv tus fev tiag. Koj yog twb yog tus los qhia kom kuv txiav koj ne. Tsis khe koj los kuv tsis paub lauj, kuv tab meeg tso saum Facebook na, lawv yeej paub tias yog koj lub ntsej muag lawm na. Zaum no mas koj yuav lom zem nrog kuv los yog? Koj xav tias kuv tus no kuv mam los xyuas koj, kuv tau txiav koj li no ces kuv tab meeg tso koj saum Facebook ntag na. Koj nim muaj muaj neeg khe kab mus, ua cas hauv lub kooj no twb tsis pom leej twg qhuas koj zoo li na, es koj rov los qhuas koj tus kheej tas li tas li xwb na. Koj rov los qhuas koj tus kheej zoo xwb na. Ceev faj na, koj yuav lom zem nrog kuv saum Facebook na, kuv hais li ntawd rau koj paub os. Kuv yuav los muab koj tso tam sim no no na, kuv yeej tsis txuag koj li lawm na. Txhob luag luag os, koj lub suab luag ko yeej yuav ploj nrog koj mus xwb los mas. Lub no mas koj nim zoo siab luag kawg yom. Niag ntsej muag nkauj laug, koj ces txawm ua nkauj laug tag li koj, koj muab koj niag txiv txhom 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 yuav koj nyuam qhuav tau koj niag txiv ntawm koj ko xwb. Koj nim khav tag npaum yom. Ruam li koj ko ces kav tsij rov qab mus ua teb na. Koj tej teb dav fo tos koj, tsis tas pis nyuam los ua hauj lwm hauv no, peb lub tuam txhab tsis txais tos koj, tsis paub tias muaj ib tug pog kab mus ruam taub hau loj li koj ko nrog peb ua hauj lwm ua ke hauv no a. Tus no koj ntshaw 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 es koj los caum huab cua saum no xwb na. Ua cas koj twb tsis cia lwm tus qhuas koj, koj rov los qhuas koj, koj rov los hu koj kwb tse xwb tsis muaj leej twg pom. Peb ua tib neeg nyob yus tsis tas pis nyuam los qhuas yus tus kheej li koj ko, yuav tsum cia teb chaws qhuas yus thiaj muaj nuj nqis os. Koj rov los qhuas koj tus kheej xwb, tsis lwj dhau los. Kuv niam kuv txiv hais tsis tau kuv qhov twg, hais kom tau los soj. Kab mus na, kuv hais rau koj na, koj tsis txhob xav xav cai nrog kuv niam kuv txiv na. Tsam ces kuv xyuas koj tuaj na, tsuas koj niam koj txiv thiaj hais tsis tau koj xwb os, es koj thiaj ua nkauj laug tag li koj ko, koj thiaj nyuam qhuav tau koj niag txiv na, es koj tseem muab koj niag txiv txhom yuav thiab xwb na, koj nim khav khav. Dag qhov twg? Txawm koj pob ntseg ko laj quav ntsej ntau dhau lawm koj los kawm no koj thiaj tias dag na, es koj thiaj mus dag tib neeg xwb os. Peb kawm no peb tsis muaj lo lus dag, cov me los tsis tau dag a. Txawm koj mus dag tib neeg ntag koj thiaj paub hais tias lo lus kawm no dag es koj thiaj mus paub mus dag tib neeg ntag. Ntshe koj ntshaw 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 koj niag txiv, koj caum koj niag txiv lawv thiaj tsis pom zoo xwb, lawv thiaj tsis yuav koj xwb, es lawv thiaj tsis nyiam koj xwb. Lawv tsis nyiam kuv los xij kuv teeb meem na, es nws yog khib koj, koj nim muab xoj los hais txog kuv, koj nim yog kuv niam kuv txiv ntag, koj los qhuab ntuas kuv, kuv yuav ntag. Kuv ua poj laib los kuv ua kuv tug na, tsis yog ua koj tug koj nim khib dab tsi. Yog koj khib koj ntag, yog ua koj li ntag, es koj khib dab tsi? Koj khib ces kuj yog koj, koj khib ces kuj yog koj ua, koj thiaj khib puas yog? Kuv ua los kuv tsuas ua kuv txij kuv tug xwb na, es kuv nim tau muab koj nqaij coj los puab kuv ntag. Tiag, koj tus ko ces txawm yog poj laib loj ntag mas ntshe koj mus ncig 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 toj ncig pes, koj thiaj tau los yuav koj tus txiv, koj thiaj paub qhia tib neeg ntiaj teb paub hais tias koj ua poj laib laus es koj mam tau koj tus txiv, koj thiaj txhom tau koj tus txiv yuav no. Tsuas koj tseem qhia li ntawd rau peb paub xwb mas, peb cas tsis tau paub tias koj ua poj laib, koj tseem los qhia peb tias koj ua poj laib no. Txawm koj los kawm es koj los plhe ncauj xwb ntag mas koj thiaj khwv tsis tau nyiaj los mas. Koj los kawm hauv no koj los plhe ncauj xwb ntag, es koj thiaj khwv tsis tau nyiaj ntag. Luag tej cov neeg los kawm tiag tiag luag tej los khev lag luam luag tej tau nyiaj a. Tsuas koj los plhe ncauj xwb es koj los kawm thaum twg koj los plhe ncauj xwb koj thiaj khwv tsis tau nyiaj ntag. Dag noj dag haus li cas? Kuv dag koj nyiaj npaum cas? Hais kom tau los na. Koj hais tsis tau los kuv tsis txuag koj ntag hos, kuv dag koj nyiaj npaum cas noj? Kuv tuaj dag koj nyiaj npaum cas siv? Kuv tuaj ntxias koj mov noj npaum cas? Kuv tsis them koj, hais kom tau los soj. Poj laib qhov twg? Kuv ua laib qhov twg? Hais kom tau los laib kab mus laib. Koj tus ntsej muag ko, koj yog yuav txiv tag koj thiaj mus ua laib mus ncig toj ncig pes li koj ko ntag, hnov qhov twg nrov mus ua qhov twg ua tsis tau ntag. Es zaum no koj thiaj los tawm tsam lwm tus ntag. Poj laib ces txawm yog koj ntag mas, poj laib loj tshaj plaws na. Koj tseem mos mos liab ntag, koj kov kov mus av ntag, koj hlab ntawd tsis tau qhuav ntag, es muaj neeg ntxias tau koj ntag. Koj nyiaj ntawm koj tes na, koj zoo koj siab na, koj tsis tau xa nyiaj mus ua mas koj twb yuav tuag, koj txoj sia yuav tu na. Koj xa nyiaj mus ua tag koj txoj sia mam loj na, es zaum no thaum ntawd koj tuag los, es zaum no koj mam rov qab ciaj ua neej, es yog thaum ntawd koj tuag koj tsis qhia kiag tias koj tuag na, muab koj ntawg kiag mus mas, es zaum no koj ho mam rov qab ciaj los ua neej mas. Lub kuj no yog tias yog kuv tuav thiab mas kuv twb muab koj ncaws tawm thiab lawm koj tsis hais. Es leej twg kom koj xa tuaj na? Koj cov nyiaj koj zoo siab koj pom lub tuam txhab na, koj tsis tau ua mas koj yuav tuag, koj txoj sia yuav tu a, koj zoo koj siab koj xa mus ua a, es nws muaj leej twg los ntxias koj? Koj zoo koj siab, nyiaj yog koj nab koj tau ne, koj zoo koj siab koj xa koj mus ua a, tsis muaj leej twg ntxias tau koj. Neeg los laus ib yam nkaus na, es tsis muaj leej twg ntxias tau koj na, koj pom nyiaj ntawm koj tes na, koj tsis txaus siab muab li tsis muaj leej twg muab tau na. Nej mas ntshai nyiaj tiag tiag, yog loj xov rub tej tug niam laus uas lawv twb tsis tau los nqis tes hauv yuav hauj no na, xav maj loj xov rub los hauv kuj no tib si na, es nws twb tsis paub txog qab hau dab tsi na. Ruam theem qhab no nej pab no na yom. Nej mas nyob hauv no mas ntshaw nyiaj tiag tiag yom, ntshaw nyiaj tiag tiag, loj xov rub tej tug neeg uas twb tsis tau los rau npe nyob hauv no tib si, nim koom tes kom los hais kom tau nej cov nyiaj. Tuaj ces kuv yuav pab nej txaj muag tuag luaj li na. Txawm phem li koj ko ntag, lwm tus los cheem koj na, koj tseem tias lwm tus phem. Koj mas yog tus phem lim hiam tshaj plaws qab ntuj no ces muab sau rau koj lim hiam tshaj plaws dua ntais xwb na. Koj tseem qhia kuv tias koj yog dev los? Tsuas yog koj qhia kuv paub tias koj yog dev no ces txij no mus ces kuv muab koj hu dev xwb tiag. Koj puas paub txog na? Hnub ib na, koj los cem kuv na, es tus me nyuam no los cheem koj na, hais koj hais tias koj los tawm tsam kuv dab tsi koj los cem kuv na. Es koj yeej pev xwm teb tsis tau no na. Koj tsis xav hnub ib koj cem kuv mob puas cas es nws thiaj los hais lo lus no cheem koj na? Ua cas koj nyiam qhuas koj zoo tag npaum yom? Koj qhuas koj zoo kawg yom? Ua cas koj tsis cia lwm tus qhuas koj es koj rov qab los qhuas koj tus kheej xwb na? Koj nyiam qhuas koj zoo kawg yom? Koj cov lus no koj sim mloog saib, koj lub pob ntseg dev mloog zoo na saib koj cov lus no. Ua, kuv muab tau pov thawj ntawm koj thiab. Koj hais tias kuv cem koj no mus xa kom tau kuv cov los hauv no na. Koj xa tsis tau koj mag na kab muag na. Koj hais tias kuv cem koj no na, seb kuv cem koj npaum cas lauj, hais kom tau los na, xa kom tau kuv cov lus los hauv no na. Seb koj cov lus no koj puas yog los cem kuv na? Kuv tsuas yog los hais koj tias zoo kom koj lwm koj cov duab no xwb na. Koj los cem kuv kom kuv cia li, kuv xav tau ua tsis tau hauj lwm kom kuv cia li muab txawb pov tseg no na, cem kuv npaum no cas kuv tsis los hais koj? Kuv no yog neeg thiab na, es tsis yog hais tias koj yog neeg xwb na es kuv yog dev na, kuv yeej yog neeg yam koj thiab na. Koj puas nco koj cov lus uas hnub ib koj cem kuv? Kuv tsuas yog hais zoo zoo rau koj xwb na, es koj los cem kuv, es no maum dev tsis muaj maum dev na, ces kuv kuj cem koj thiab xwb. Peb ua tib neeg nyob no na, lo lus zoo xwb yus yeej hnov kawg na. Kuv yeej tsis ntshai koj na, kuv hais rau koj paub li ntawd na, kuv yeej tsis ntshai koj na. Kuv mam share koj cov lus hauv no seb koj cem kuv li cas thiab. Koj xav tias koj zoo zoo no, kuv share koj cov lus los hauv no thiab sob. Lub niag ntsej muag ruam, lub niag ntsej muag ncuav tso plig. Kuv twb xav tias ntiaj teb no ntshe tsis muaj ib tug neeg ruam li koj ko, ua cas tseem muaj ib tug neeg ruam li koj ko los nyob hauv peb lub npaum li xav ntawm no thiab. Ua cas yuav laj qhuab qhia koj luaj? Txawm koj tsis mloog leej twg hais koj ntag, es koj lub neej thiaj tsis zoo qhov twg tuaj, koj thiaj los khwv tsis tau nyiaj ntag. Ua tib neeg nyob, tsiaj txhu tsis hwm tswv yus mag tsov tom. Ua tib neeg nyob yus tsis hwm yus tus me yog tus los coj yus thiaj khwv tsis tau nyiaj zoo li koj ko ntag. Koj lub qhov muag dig ntag, koj los los lawm koj tsis pom kev koj lub qhov muag dig lawm ntag. Koj xav tuag heev ces kav tsij mus de tshuaj noj tuag, yog koj ntaub ntawv tsis tau tas ces kav tsij mus de tshuaj noj tuag mas. Lwv tas qhov twg? Koj sim thaij rau kuv saib soj. Lwv tas qhov twg? Ua cas koj yuav tsis cia ntej tog qaum pes qhuas koj na, es koj rov los qhuas koj tus kheej xwb tsis muaj nuj nqis os, yeej tsis muaj neeg pom koj zoo os, koj rov los qhuas koj tus kheej xwb na. Ua cas ntiaj teb no koj yuav tsis cia kom lwm tus saib koj zoo nkauj na, es koj rov qab los qhuas tias koj zoo nkauj xwb na? Es koj rov los tsom iav koj qhuas koj xwb na, yuav tsis muaj leej twg saib koj zoo nkauj, yeej tsis muaj leej twg pom koj zoo os, koj rov los qhuas koj xwb na. Ntuj, kab mus, ua cas koj yuav tsis paub tshuaj noj tuag, es cas koj tseem los qhuas koj tus kheej tias koj zoo zoo na? Zoo li koj ko ntshe kuv yog koj ntshe kuv twb noj tshuaj tuag ntev lawm, kuv twb tsis nyob nyob nyav xwb os. Ntuj, ua cas koj niam ruam siab zoo tag npaum li os yom, cas koj yuav qhuas koj tus kheej heev tag npaum li na? Ua cas koj tsis cia lwm tus qhuab ntuas koj, lwm tus no hwm koj, lwm tus los hais tias koj zoo na, es cas koj los qhuas koj tus kheej xwb na, es puas muaj nuj nqis na? Lub qhov twg? Koj sim mus saib hauv lub kub no soj, kuv los lwv koj qhov twg? Koj sim rov qab mus mloog zoo soj. Koj lub pob ntseg lag ib sab los xav tias tshuav ib sab os. Koj twb paub hais tias koj ruam, ua cas koj tsis nyob tam qhov koj ruam, es koj los tawm tsam lwm tus? Koj twb paub txog hais tias yus ruam ruam yus mus tawm tsam tsis tau lwm tus, yus kuj nyob tam yus qhov ruam. Es ua cas yus ruam los yus tsis tam ruam tam ncaj tam ncees, es yus mus ruam tej tug neeg ruam lim hiam rau koj ko? Kuv hais rau koj hais tias kuv tus no los xyuas koj lawm ces kuv tab meeg los ua koj saum kuv tus Facebook, kuv li kuv tsis ua lwm tus Facebook yog tawm tsam koj na. Kuv tab meeg xyuas koj saum kuv tus Facebook ntag. Leej twg los tawm tsam kuv ces kuv xyuas kiag saum kuv tus Facebook xwb, kuv tsis muaj sij hawm mus ua lwm tus Facebook na. Lawv thiaj paub txog hais tias kuv tus no yog tus neeg tseeb los tawm tsam no na, kuv hais li ntawd koj paub os. Kuv tawm tsam koj qhov twg? Koj sim saib kuv tus Facebook soj, koj lub qhov muag qau ib sab los xav tias tseem tshuav ib sab soj. Koj mus saib saum kuv tus Facebook soj, kuv tawm tsam koj qhov twg, kuv los hais koj qhov twg, kuv ua tsawg daim video cem koj, hais kom tau los soj. Hnub ib sib cav ob peb los ntawd xwb na. Koj twb tus xub tawm tsam, koj twb tus xub cem kuv ntej kuv thiaj hais koj na. Es kuv hais koj tas los tsuas tas li ntawd xwb na. Es kuv nim tau muab koj cov duab txiav qhov twg? Koj twb tsis muab tau pov thawj qhov twg koj tseem li ntseeg tias yog kuv. Kuv tus no tsis txuag koj na kab muag na. Kuv tab meeg rhuav koj lawm ces kuv ua koj saum kuv tus Facebook xwb, kuv tsis muaj sij hawm mus tab fev cuav na, kuv hais li ntawd rau koj na, kuv tab meeg rhuav koj saum kuv tus Facebook ntag na. Kuv tsis zoo kuv ua cas rau koj, kuv tsis zoo kuv niam ua li cas rau leej twg, kuv tso dab tom lawm tuag pes tsawg leej, hais kom tau los soj. Koj zoo zoo ces koj los tawm tsam kuv na, koj zoo zoo koj kuj nyob koj chaw kaj ntug, ua cas koj los tawm tsam kuv dab tsi? Koj zoo zoo ces koj los tawm tsam kuv, ua cas koj tsis tuag twj ywm, koj tsis nyob tas koj qhov ruam, es koj los tawm tsam kuv dab tsi? Txawm niag ruam li koj ko ntag mas, es lwm tus qhia koj los koj thiaj hais tias cov lus dag, es zoo li koj koj thiaj li paub qab ntag mas, es koj ua tsis tau ces zaum no koj hais tias lwm tus dag koj. Koj niag ntsej muag ncuav tso plig ne koj ko na. Kuv hais rau koj hais tias ruam los ruam ruam txij kuv xwb, kuv yeej muaj neeg ua hauj lwm khov kho na, kuv yeej tsis ntshai koj na. Koj iab liam tias kuv niam mus tsoob lwm tus, tsoob tus ub tus no, hais kom tau tus neeg uas kuv thiab nws sib tsoob los kom tau hauv no na, thaij kom tau wb li duab los na. Koj thaij tsis tau wb li duab, koj muab tsis tau qhov mus, kuv tsis tso koj tseg na. Kuv hais li ntawd rau koj paub na. Kuv yeej tsis txuag koj tias koj yog leej twg li na. Kuv hais li ntawd rau koj na, kuv yeej muaj neeg, kuv yeej muaj cov nus los yog cov niam ntxawm nws nyob pem Phu Xab Vam koj na, kuv yuav muab koj daim duab xa rau lawv kom lawv tshawb nrhiav koj qhov chaw nyob kom tau na. Kuv yuav tuaj xyuas koj kom tau na, kuv hais rau koj paub li ntawd na. Ceev faj na. Koj hais tias kuv niam mus ntshaib ceg kuv rau lwm tus ua, ntshaib rau leej twg ua, hais kom tau tus neeg los. Koj hais tsis tau koj nyob ntawm pem Phu Xab Vam koj kuv xwb, kuv tsis txuag koj na kab muas na. Kuv yuav los xyuas koj ntag na. Kuv hais rau koj tias koj liam tias kuv tham hluas nraug, kuv niam mus tsoob lwm tus li ub li no. Zaum no kuv tsis txuag koj na, txawm ruam los ruam ruam txij kuv xwb, kuv yeej muaj cov nus ua hauj lwm khov kho thiab na. Kuv yeej tsis ntshai koj na, kuv hais li ntawd rau koj paub na. Koj thiab kuv wb yeej tsis tag li no na. Kuv tsis khe khe li tiag kuv cov nus Hmoob Vaj a. Tej tug ntawd tsis yog kuv tej nus Hmoob Vaj a. Kuv tej nus Hmoob Vaj tsis muaj ib tug phem a. Cov ntawm koj xyov nws yog leej twg, tsis txhob hais tias yog kuv cov nus, kuv paub ntsej muag nrog. Vim tias peb twb tsis tau mus dag neeg ne, ces peb kuj hais lo lus qub. Hauv koj mas koj mus dag tib neeg ne, es koj thiaj muaj ntau ntau lo lus hais ne. Ntsej muag kab muag ruam, thiab ntsej muag ncuav tso plig. Ua cas koj cav tau luag los hais kuv thiab yom? Ua cas koj twb tsis paub tshuaj no tuag na? Es cas koj tsis noj tshuaj kom koj tuag na? Es koj mam los qhia tsis tas li cas? Koj twb los kawm kawm koj lub qhov muag twb yog dig na, es koj lub qhov muag twb tshuav tawm lawm xwb na. Es koj twb zoo nkauj siab, koj twb xa koj nyiaj mus ua na, es koj tseem tias lwm tus dag koj. Koj twb nyiaj nyob hauv koj nab kab paus na, es koj tsis zoo siab xa, yeej tsis muaj leej twg muab tau na. Es koj twb zoo nkauj siab xa na, es yog li no koj tseem tias lwm tus dag koj. Koj tus ntsej muag pog kab muag ruam taub hau loj ntawm koj ko na. Kuv mus dag leej twg nyiaj? Kuv mus ntxias leej twg nyiaj? Hais kom tau los na, koj hais tsis tau tus neeg uas kuv mus ntxias lawv cov nyiaj los seb leej twg. Hais kom tau los lauj. Kuv tsis tau noj leej twg lawv nyiaj lauj, lawv zoo lawv siab mus xa nyiaj mus rau npe tim tuam txhab lauj, kuv tsis tau noj lawv nyiaj lauj. Koj hais tsis tau los ces koj mag ntag na kab muag na, hais kom tau los na. Seb tus poob nyiaj ntau yog twg na, hais kom tau los lauj. Koj hais tsis tau los ces koj mag ntag na. Tswj koj tus kheej kom zoo zoo na, kuv yuav muab koj cov duab txiav tam sim no mus mas koj pom tas ces koj mob ntshav siab koj ho tuag thiab na. Tswj koj tus kheej kom zoo zoo os. Ua koj plab yuav tawg los? Koj yuav tuag puas yog? Ntshe koj tsis tau peb caug noj koj tuag yog ntawd. Ceev faj na kab muag na. Kuv hais li ntawd rau koj paub hais tias koj xav tawm tsam nrog kuv tus no lawm ces wb yuav lom zem saum Facebook ua ke xwb xwb. Koj twb paub li koj ko na, es ua cas koj yuav mus iab liam lwm tus? Koj tseem hais tias kuv niam yog tus los txiav koj tej duab. Yeej paub tias tib neeg ntiaj teb no yeej tsis muaj tus txawj phiv thiab. Tiam sis kuv hais rau koj na, yog tias koj xav muaj teeb meem nrog kuv koj mam los tawm tsam kuv na. Yog koj tsis xav muaj teeb meem ces koj tsum xwb mas, yog koj tseem tsis tsum ces kuv tsis tso koj tseg na, kuv hais ntawd rau koj paub na. Koj xav tuag heev puas yog? Kuv mam txiav koj cov duab, kuv txiav koj cov duab ua kom koj mob tshaj qhov no na. Ceev faj na, koj tus kab muag koj tsis tau peb caug noj ces koj tuag lawm. Kuv ntsia nej no zoo nkaus koj twb mob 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 no koj twb yuav tuag. Koj tau zoo caij zoo nyoog ces koj twb yuav mus xam phaj xwb sav, es koj sis mus tawm tsam kuv, koj sis los twv nrog kuv. Kuv hais rau koj hais tias kuv tsis txuag koj xwb mas, kuv tsis yog koj tus me, kuv tsis tau noj koj cov nyiaj, kuv yeej tsis ntshai koj na. Koj hais tias kuv tau txiav koj cov duab no wb sib npav seb koj tuag los kuv tuag me. Kuv hais li ntawd rau koj na, kuv tsis tau txiav koj cov duab na, seb koj puas xav tuag na. Yog kuv tsis tau txiav koj cov duab ces kom koj tuag mus mom. Koj tus ntsej muag pog kab muag ne koj ko na, koj xav tuag heev los sib twv soj. Yog kuv tau txiav koj cov duab kom kuv tuag, yog kuv tsis tau txiav koj cov duab kom koj tuag mom. Cov lus nyob tom Xiv Vaj Xu Mas lub kooj na kuv tsis tau lwm na. Koj cia li mus se kom tau kuv cov lus los seb kuv daim twg kuv hais tias kuv yuav txiav koj cov duab na. Koj hais tsis tau kuv tsis tso koj tseg na kab muag na, kuv hais li ntawd rau koj paub na. Yog koj xav kom kuv txiav koj cov duab ces kuv txiav koj cov duab hnub no mus ntag na, kuv hais li ntawd rau koj na. Kuv tab meeg txiav koj cov duab ntag, kuv tab meeg tso koj saum kuv tus Facebook ntag na, kom ntiaj teb no paub ntag na. Seb koj puas twv nrog kuv na. Yog kuv tau txiav koj cov duab no ces kom kuv tuag, kuv tsis tau txiav kom koj tuag ntag hos. Seb koj puas tuag ne, koj puas npam tuag ne. Yog kuv tau txiav koj cov duab los kom kuv tuag, kuv tsis tau txiav kom koj tuag ntag hos. Koj puas xav tuag mas? Kuv hais rau koj na, koj tus ntsej muag pog kab muag ruam ntawm koj ko na, lub ntiaj teb no tsis paub txog hais tias muaj ib tug pog kab muag ruam taub hau loj li koj ko no nrog peb ua lag luam no na. Koj ntshaw ntshaw na, koj tsis tau txoj hauj lwm no mas koj twb yuav tuag siav twb yuav tu na. Es koj tau txoj hauj lwm no tag ces zoo zoo nkaus li lauj, xij rau koj koj mam loj zog tuaj xwb na. Es koj ntshaw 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 koj los ua koj na, es koj zoo koj siab los xa nyiaj na, es tsij hnav koj tseem tiag lwm tus dag koj npaum ub npaum no. Koj tus ntsej muag pog kab muag ruam taub hau loj li koj ko na, koj twb paub tias koj ruam ruam koj ua tsis tau, ua cas koj tsis mus liaj ua teb, liaj teb dav fo tos koj na, cas koj tsis mus ua? Seb kom tau kuv cov lus los tam sim no hauv no na, seb kuv cem koj hnub vas thiab tsi na, seb kuv cem koj li cas na, seb kom tau los hauv no lauj. Hnub ib na koj xa duab los ntau los ntau los rau hauv kuj na, kuv tsuas hais koj hais tias kab muag, tshem koj cov duab hauv kuj no pais, koj txhob xa los ntau, kuv lub xov tooj hnyav dhau kuv txhob qhab ntag. Koj cia li los cem kuv pog kab Zuag Vaj tsis muaj pog kab Zuag Vaj xwb ne, cas kuv tsis los cem koj thiab? Koj yeej tug neeg koj zoo zoo na, ua cas koj ho mus tawm tsam lwm tus tas li? Duaj, ua cas nws zoo tag npaum li os yog? Zoo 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 tab sis mas ho mus tawm tsam lwm tus, zoo tiam sis zoo tom dev pob tw xwb os. Yus zoo zoo tiam sis yus ho tsis cia lwm tus qhuas yus, ua cas yus ho rov qab los qhuas yus tus kheej? Kuv pab koj txaj muag tuag, ua cas koj tsis cia lwm tus qhuas koj na, ua cas koj rov qab los qhuas koj tus kheej? Lub ntiaj teb no ntshe koj rov qab los qhuas koj zoo nkauj xwb yom, tsis muaj leej twg pom koj zoo nkauj, koj rov qab los qhuas koj zoo nkauj, koj rov qab los qhuas tias koj zoo xwb yom. Txhob khav khav kab muag, koj tej lus foom kuv mas yuav rov qab raug koj kom tag lauj. Koj tseem npam kaum tiam no mus ntxiv os, koj txhob xav tias ntshe koj foom kuv no yuav raug kuv no. Koj foom qab cub ces yuav raug koj tub, koj foom qab kais ces yuav raug koj ntxhais os. Koj tej lus foom kuv 100 tiam ces yuav raug koj 1000 tiam no mas. Koj tej lus koj foom rau kuv ces yuav rov qab raug koj tag nrho na. Koj txhob xav tias ntshe koj yog ib tug neeg laus lawm koj foom kuv yuav raug kuv no. Kuv tsis tau ua txhaum koj yeej tsis raug kuv, koj tej lus foom kuv yeej rov qab mus raug koj kom tag nrho, yuav sau rau koj tib si du lug mus rau koj ev. Koj xav tias koj cov neeg nyob ze qab vag tsib taug koj tsis ntxub koj, ntshe lawv haj yam dhuav koj na, lawv haj yam ntxub koj na. Koj niag ntsej muag koj nim khav tias koj zoo zoo no as, es ntshe lwm tus nyiam nyiam koj no as. Koj xav tias koj zoo zoo lwm tus nyiam nyiam koj, ua cas tsis cia lwm tus qhuas, ua cas koj rov qab qhuas koj tus kheej xwb? Cas kuv yuav pab koj txaj muag tuag luaj li os, ua cas koj tsis cia lwm tus qhuas koj na, lwm tus qhuas tias koj zoo na, es koj rov los qhuas koj tus kheej xwb na, puas muaj leej twg ris koj txiaj? Koj foom qab cub yuav raug koj tub, koj foom qab kais yuav raug koj ntxhais na, koj tej lus koj foom mas yuav sau mus rau koj tej me tub me nyuam xeeb luj xeeb lam yuav tuag pawg lug mus ntag mas. Ho yog lawv tsis nyiam kuv los lawv nim nyiam nyiam koj ntag. Koj xav tias koj lub niag npe zoo zoo no, koj lub niag npe mas haj yam lwj, koj lub niag quav qe mas haj yam lwj os. Koj xav tias koj zoo zoo no, zoo li koj ko ces xyov koj cov nyab puas tseem yuav koj los ntshe lawv twb muab koj xa, lawv twb muab koj xa mus nyob tom tsev los thaum twg koj twb tsis paub, ntshe hnub no lawv twb nrhiav rhuav qhov tias yuav muab koj xa mus nrog zoo xwb. Kuv hais rau koj na, wb hnub wb sib cav peb los ntawd los ncauj paus ncauj tag ntawd kuv twb tsis kiaj qhoob txog koj na, kuv twb tsis muaj teeb meem txog koj na, es kuv nim muaj ve las los txiav koj tej duab na. Daim no yog daim kuv txiav tiag, tiam sis qhov kuv txiav no vim yog koj los cem kuv ne, kuv kuj txiav. Kav tsij foob ntag, yeej meem foob ntag na, kuv tso cai laug koj foob ntag na. Kav tsij foob ntag, koj nyiam tus nom tus tswv twg kav tsij yeej meem foob ntag na. Foob kuv mas lawv qab qab tib si li. Hais los kav tsij hais ntag, hais los kav tsij hais na, kuv yeej tsis khes koj li na, kav tsij hais ntag. Hais los kuv yeej tsis ntshai koj na. Koj yog tus xub los tawm tsam kuv ua ntej na, koj yog tus xub los hais kuv na. Tsis txaus siab yeej meem foob ntag na, tso cai koj lug kav tsij mus foob na, kav tsij mus foob ntag. Koj nyiam tus nom tus tswv kav tsij mus foob ntag na, kuv mam lawv koj qab tuaj, kuv yeej tsis ntshai koj qhov hlo thiab.